Abana b'ubu usanga baraba ku bintu bigaragara, akaraba ngo umukobwa afise ama taille, afise akazi keza, umukobwa afise iwabo bafise inka. Ubu ngira inka ntazi ikivugwa, ngira zaraheze. Urumva afise imiryango. Mu kintu nabonye gihera, ubutunzi burahera, ama taille arahera, imiryango irahera, ibintu birahera. Mugabo igihe wakunze umukobwa urongorewe ko n'Imana, haleluya, rwa rukundo agape, ubwo naho vyomera gute, naho mwokena, naho yogwara, naho yogira iki, uzoguma umukunda kuko wamuhawe n'Imana, kandi nawe wubaha Imana, urongorwa n'Imana. Haleluya, haleluya. Gucagura umugore umuravye ibintu bigaragara vy'inyuma. Haleluya, haleluya. Umuntu afise ibibanza bitatu muri we. Burashano bikora gute? Urumva, dufate tugire nk'akantu kameze nka triangle, no akanyamasonga atatu, eh? Ayo masonga atatu, aha ku isonga ryo hejuru, ibintu byose bibi, ibintu byose byiza. Ehe, urakoze. Ibintu byose umuntu umubwiye, ari bimunezereza, ari bimubabaza, byose bicaha, siko bikaca bimanuka. Hari igisaho kibaha, sivyo? Aho ni mu bwonko bw'umuntu. Hari igisaho kiba hano kijamwo ivyo vyose, mugabo muri uru ruhande hajamwo ibintu vyiza gusa. Muriko muranyumva? Hanyuma ibintu bibi bica biza bigaca bikamanuka muri iki gisaho co ngaha. Muriko muravyumva? Za ntambara zose mwacamwo, b'abantu bose babicira, ya marira yose wagira, vyose bica biza bikarundana aha. Umugabo araje, umugore araje ati: "Mugabo wanje ashatse kukuririrako." Ntumwemereye, ntumuhaye wa mwanya wo kwakuririrako. Ashatse ngo umwakirira abiwabo, uravyanse. Ashatse ngo wagurishije inka, iyo nka ntiwanamubwiye nuko wayigurishije, amahera yaheze, yahora izana amase, inka vyabuze. Urumva ca gisaho kikajamwo ingorane, kikajamwo ingorane, siko zikuzura. Ca gisaho kica giseseka kuko ntagifise ahantu na hamwe ashira ingorane afise mu mutwe wiwe. Kandi ivyo biba ku bagabo, biba ku bagore, si ku bagabo, si ku bagore gusa, biba ku caremwe cose, ku muntu wese yaremwe. Bica biza ngaha bikaduga, akavuga ngo: "Nyakirira ibi bintu, singira aho ndabikwiza, kubera ngaha aye huzuye ibintu bibi." Aha akavuga ateka: "Je nta sinakira ibintu bibi." Ikaca imanura hano no ngaha, akavuga ati: "Oya, je nakira ibintu vyiza gusa." Bikaca rero biguma bizunguruka, ukabona umuntu yahora atwenga, umuntu yahora anezerwa, umunezero waragiye. Nta ufise umugore yarongoye atwenga, yarongoye anezerewe, uyu munsi atakinezerewe. Barahari. Mwibaza ko byagenze gute? Ni iki kibazo cabaye? Vyarabaye vyinshi, biruzura, ntagira aho abisesa, ntagira uwumutega ugutwi ngo amuririre ko mwumvirize, bica vyuzura. Rero bantu b'Imana, inka ndababwire, umuco ni ego, ni vyiza kugira umuco, mugabo nitwaba twarimukiye mu bwami bwa Kristo, siko? Nitwaba twarimukiye mu bwami bwa Kristo, nibyo navuze kare, abakristo turi indyarya, siko? Tuvuga ngo dukunda Imana, tuvuga ngo twarakijijwe, hoziyana, haleluya. Mbwira, uyu munsi woza muri iki gihugu c'u Burundi bagashinga amategeko ukanka kuyumvira, vyogenda gute? Urahanwa n'Imana. Hari amategeko yashinze y'umuryango. Uri Umunyamurenge, uri Umurundi, uri Umuyahudi, uri umuzungu, iryo tegeko ni universel, ni ukuvuga ni iry'abantu bose, ntiriraba umuco. Nk'abagabo mweva ku muco, turi abakristu, tugomba kuja mu ijuru. None mwice abantu canke mwese mwice kubera umuco? Umuco ukungura iki? Ijambo ry'Imana twarisomye mu Banyefeso. Imana yarategetse ko umugabo arinda gukunda umugore wiwe, kandi twumvise ko n'umugore kugira ngo akunde umugabo wiwe, yubahe umugabo wiwe, bimusaba ko amukunda nawe. Ariko ubwo uraza umuntu agukorera ikibi, none wumva wo mukunda? Umuntu ataguha agaciro, wumva wo mukunda? Umuntu atagufasha ibikorwa, umuntu umenga uri igikoresho, ubona yo kubaha, yo kumvira? Rero nitwaba dukunda ingo zacu, gerageza twiyumvire: mbega ingaruka biriko birazana muri uru rugo nizihe? Urugo rwiza rurashoboka, Edeni irashoboka. Haleluya, Edeni irashoboka. Uyu mujene ariko arabibabwira, yabivuze ni umwana muto, urumva nibyo avuga, kurera kugira iki, mugabo sico gikenewe cyane kumurera, oya, sico gikenewe cyane. Ariko igikeneye ni ukumenya ukamwumviriza: mbega akeneye iki? Mbega akunda iki? Mbega ababazwa n'iki? Mbega anezerezwa n'iki? Ariko urashobora kwanga gukorera kunezereza umugore yakuvyariye abana kandi ubishoboye, bikakunanira kumunezereza, kwicarana nawe. Hinga ndababwire, ni ukuri, je nanje ndakunda kumva ko umugabo wanje anshigikiye mu byo ndimo, biranezera, bintera intege. Jewe aba badamu nabitegeretse, nabonye bose, mugabo nk'abo twamye badufasha, ndabona ko hari ukuntu batanezerewe, hari ukubacinyiza kubera umuco. Ndabasa narabivuze ku munsi w'ejo, mbe ndababwire ngo muragowe, ikibabaje ntimuzoguma Imurenge canke i Burundi, mugira mugende, bamwe baragiye, muzobikora ku nguvu, muzobikora ku nguvu. Nk'abadamu bazobibakorera ku nguvu, batabibashima. Tangurira aha. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo umugabo, muriko muranyumva, ngo umugabo akunda umugore wiwe nk'uko nawe yikunda. Kubera iki mwebwe mudashaka ko babita amazina yanyu? Mu bwami bw'Imana nta mutwara abaho. Mu bwami bw'Imana hari umutwe, hakaba n'umufasha. Haleluya. Kandi umutwe utagira ibisigaye ntacyo wokora, nta na kimwe. Umutwe ego uriyumvira, umutwe niwe utanga amaraso, niwe ukomanda, niwe ugira byose. Twaranabivuze ku munsi w'ejo, umunsi Imana irema umuntu, yamuhaye kugira iki? Yamuhaye kuganza, imuha kurinda. Haleluya. Kurinda ni ukuvuga iki? Ni ukurinda ikintu cyose cyotuma urugo rwawe ruhungabana. Haleluya. Ukarinda umugore wawe ikintu cyose gishobora kubabaza umutima wiwe. Amen. Ukarinda abana bawe ikintu cyose cyotuma batamererwa neza kandi uhari. Amen. Nico bivuga kurinda, kuganza urugo rwawe. Eden ni urugo rwawe, niyo ufise uyu munsi. Haleluya. Usomye muri iki gitabo iki gice cy'Abanyefeso, ukaraba ibintu Imana yasabye umugabo, ni byinshi. Haleluya, ni byinshi. Reka nshake tubije ko gatoya. Haravuga ngo Ngo bagabo, umurongo wa 25, igice ca 5, ngo bagabo, mukunde abagore banyu ngo nk'uko Kristo yakunze ishengero akaryigura. Numvise ko umugabo Imana imusaba kwigura umugore wiwe. Haleluya! Mbega kumwigura ni gute? Mbega urazi ko hari n'akigoro wogira kugira ngo uyu mugore anezerwe? Haleluya! Kristo yakoze akigoro gakomeye, ava mu ijuru ata kindi kimukuyeyo. Haleluya! Aje kugukunda wewe nanje, ishengero. Kandi ishengero ntiryari ryiza, ryari ribi, ariko Kristo araza atanga amena amaraso yiwe aje kuducungura. Rero umugabo Imana imubona nka Kristo, haleluya, ku mugore wiwe. Haleluya! Ngo ageze aryogesheje amazi n'ijambo, ngo maze ngo aririrukane imbere yiwe ari ishengero rifise ubwiza, ridafise ibirabagu canke iminkanyari. Aha nta bagore bafise iminkanyari, eh? Kandi batabitewe n'imyaka, babitewe n'ibibazo. Ngira muhava muvuga muti uyu mudamu ariko avugira abadamu bagenzi biwe. Mwabadamu mwe, n'aba bagabo barakenewe kubahwa. Haleluya! Inge nasanze umugabo ntashobora gukorera ibintu bibiri rimwe. Haleluya! Ntibikunda. Niyo aba ariko arakora, akora ikintu kimwe. Ibyo kenshi bikunda kubabaza abadamu, bakibaza ngo abagabo babo babasuzuguye, abagabo babo banse gukora ibyo bababwiye. Ariko uko baremwe ntibashobora gukorera ibintu rimwe. Ariko umugore arashobora gukora ibintu bitanu rimwe: agasasa, ariko arakubura, ariko arateka, ariko akora ibintu byinshi. Rero ikintu nariko ndavuga by'ukuri, nk'abantu b'Imana, umuntu yiyumvire: mbega uyu munsi mpagarare ku muco canke mpagarare kuko ijambo ry'Imana rivuga? Haleluya! Erega hari ibintu Imana iraba ikabona uriko ukora iby'abapagani kandi witwa umukristo. Igihe uri gukora ibintu Imana itagutegetse, ugakora ibyo wewe wiyumviriye, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibyo hinga tunahasome. Reka dusome muri dusome muri Luka igice c'8, musomere kuva ku murongo wa 4 ushikane ku murongo wa 16. Luka 8. 4, 16. Luka 8. 4, 10 gushika ku 16. 8, 4 ushikane ku 16. Yego, haravuga ngo: nuko abantu benshi bamusanga bavuye mu midugudu yose, bamaze guterana abacira umugani ati: umubibyi yasohoye imbuto, akibiba zimwe zigwa mu nzira barazikandagira, inyoni zo mu kirere zirazitoragura. Izindi zigwa ku kara, zimaze kumera ziruma kuko zihabuze amazi. Izindi zigwa mu mahwa, amahwa amerana nazo araziniga. Izindi zigwa mu butaka bwiza, ziramera, zera imbuto, imwe 100, indi 100, bityo bityo. Amaze kuvuga ibyo, avuga ijwi rirenga ati: ufite amatwi yumva niyumve. Nuko abigishwa be bamusobanuza uwo mugani. Arababwira ati: mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana, Ariko abandi bo babibwirwa mu migani, kugira ngo kureba babirebe ariko be kubibona, no kumva babyumve ariko be kubisobanukirwa. 11. Dore iby'uyu mugani ni ibi: imbuto ni ijambo ry'Imana. Izo mu nzira, abo ni abumva ijambo, hanyuma umwanzi akaza agakura ijambo mu mitima yabo, kugira ngo batizera ngo bakizwe. 13. Iziguye ku kara, abo nibo bumva ijambo bakaryemera banezerewe, ariko ntibagire imizi. Bizera umwanya muto, maze ibibagerageza byabageraho bagasubira inyuma. 14. Izaguye mu mahwa, nibo bumva ijambo, maze bakigenda amaganya n'ubutunzi n'ibinezeza byo muri ubu bugingo bikabiniga, ntibere imbuto nziza. Izo mu butaka bwiza, abo nibo bumva ijambo bakarifata neza mu mitima inyuzwe myiza, bakera imbuto kubwo kwihangana. 16. Komeze. Oya, twahejeje. Yego. Mwumvise uyu mugani Yesu yawuciriye abakristu. Haleluya! Yawuciriye abakristu, aravuga ko umukristu agomba kwera, agomba kuronka umugisha w'Imana. Haleluya! Ni umuntu yumva ijambo akarishyira mu ngiro. Haleluya! Ni umuntu yumva ijambo akarishyira mu ngiro. Aya mahwanyoha ni nk'iyi mico iranyoha ijambo ry'Imana, iranyoha gushira mu ngiro icyo ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya! Ugasanga abantu ntibashobora kwama, ntibashobora gutera imbere, ntibashobora kugera ku rugezo Imana ibanezerererwa. Haleluya, haleluya! Urumva ngo imbuto zaguye mu ivu ryiza, ngo urumva zirama, zama zite? Umugore wawe hama urugo burya nta kintu nabonye kiryoha nk'urugo rurimo umunezero, urugo runezerewe. Uyu mujene niwe yavuze ati yaba ingo zarimwo amahoro n'umwumvikano, n'ishengero ntiryari kuba rikenewe, ntiriba rikenewe. Urumva haba hari umwumvikano, haba hari gukorana umwumvikana, haba umugore ukabona, umugabo ukabona, bose bagakorera hamwe, ubutunzi ibyo bakora byose bakabikora mu mwumvikano, bakundana. Ariko uzurabe, haleluya, iyo hamaze kuzamo amahwa, iyo ijambo ryaguye ku rutare, ega benshi ijambo rigwa ku rutare, rigwa ku rutare ukavuga. Ega no ngaha abariko barakira urababona. Harya umuntu ariko arigisha arabona ikirere ingene kiba kimeze. Iri rero igihe riguye ku rutare ntacyo rishobora kumara. Iri jambo ntirishobora kugira ubushobozi. Ariko ijambo riguye mu ivu ryiza, haleluya, haleluya, ufata ingingo ukavuga ngo kuva uyu munsi ngiye gukora uko ijambo ry'Imana rivuga. Ukabona amahoro ataha, ukabona wa mugore yari yijiriwe, wa mugabo, kuko hariho n'abagabo bamerewe nabi. Sinzi ko ngaha bibaho, i Bujumbura ngo hariho abagabo bakubitwa, hariho abagabo batagira ijambo. Ha? Sinzi ko ngaha babaho, ariko bariho. Ariko umugore akwiye kumvira, akwiye kubaha umugabo wiwe, kuko Imana twabonye ko yamuremye nk'umufasha. Haleluya! Yaremwe nk'umufasha, si uza gutanga amategeko. Oya, ntaza gutanga amategeko. Umugore aza gufasha umugabo. Haleluya! Umugabo turabona, naravuze ku munsi w'ejo, hari abagabo b'ibipfu usanga ataco bamaze, nka ujya yitwa nde? Umugabo we yitwa Nabari. Hariho abagabo nka ba Nabari. Abigayili ashobora gufata ingingo, mugabo igihe umugabo azi neza, ashira mu ngiro icyo ijambo ry'Imana rivuga, Abigayili ntashobora kwiyopoza, ntashobora guhaguruka. Abigayili yumvira umugabo, anezerererwa umugabo, akorera neza umugabo, urugo rukabamwo amahoro, abana bakagubwa neza, amahoro akaganza, Kristo akaganza. Haleluya, haleluya! Ariko biva ku nyifato y'umugabo. Amen, amen. Abajene muriho? Kiriza abajene turabe, tuza cyane turabe. Ndagomba kubagaruka ko ngaruka no ku bavyeyi. Hinge ndababwire. Ingo zirimo ibibazo uyu munsi, turabyemeranya. Naravuze ejo nti ingo z'abasaza zimerewe nabi, ingo z'abakozi b'Imana zimerewe nabi. Ikibazo gihari, kandi ngomba ko namwe nk'abavyeyi mukwiye kugira imbabazi, mukagirira imbabazi abana banyu. Reka kubaforosa ngo muje kubashingira ahantu badashaka. Hinge ndababwire, urugo rubi ni gehinomu, gehinomu. Urumva mwa bavyeyi mwe, ni ukuri nta kintu kibaho kigoye nko gufata umwana ngo umuzanire umuntu adashaka, adakunda. Ni ibintu bigoye rwose. Nico gituma mukwiye kureka umwana agacagura uwo ashaka. Haleluya! N'ejo naho vyomupfana ntaza guteka umwikomo. Mwabajene mwe, haleluya, haleluya! Urugo ushaka, wifuza, urusengera kuva uyu munsi. Haleluya! Urusengera kuva uyu munsi, nturusengera ubwira urwinjiremo. Haleluya! Kugira ngo ugire choix y'umugore mwiza Imana yaguteguriye, kuko abana b'ubu usanga baraba ku bintu bigaragara. Akaraba ngo umukobwa afise ama taille, afise akazi keza, umukobwa afise iwabo bafise inka. Ubu ngira inka ntazi ikivugwa, ngira zaraheze. Urumva afise imiryango. Mu kintu nabonye gihera, ubutunzi burahera, ama taille arahera, imiryango irahera, ibintu birahera. Mugabo igihe wakunze umukobwa urongorewe ko n'Imana, haleluya, rwa rukundo agape, ubwo naho vyomera gute, naho mwokena, naho yogwara, naho yogira iki, uzoguma umukunda, kuko wamuhawe n'Imana, kandi nawe wubaha Imana, urongorwa n'Imana. Haleluya, haleluya! Gucagura umugore umuravye ibintu bigaragara vy'inyuma kenshi bitera ikibazo. Ni nacyo gituma ingo nyinshi zifise ikibazo uyu munsi. Ingo z'abajene benshi, avuga ngo umwana wo kwa pasitori, umwana wo kwa naka, kubera papa wiwe akora aha, iwabo bafise ibi. Ega ibyo kwa so si rwawe. Haleluya! Ibya so si rwawe, kandi n'ibyo bya so bishobora guhera ejo ugasanga birakugoye. Haleluya! Ariko mwakundanye, ata kindi kintu na kimwe muhagaze ko, muhagaze ku cyo Imana yavuze, biguma byoroha, urugo rurakomera. Haleluya, haleluya! Urugo rurakomera. Rero ni ukuri, la jeunesse, ndabinginze, senga Imana. Haleluya! Musenga Imana, mubaze Imana kugira ngo mushobore gucagura neza. Amen. Nico gituma nababwiye ngo ingo uyu munsi zirajegajega, kubera zubakiye kuri fondation itari umushinge siwo. Haleluya! Ariko igihe zubakiye ku mushinge w'ukuri, nta kintu na kimwe gishobora kunyiganyiza urugo. Haleluya! Kuko Umwami arubereye maso. Ariko igisabwa ni uko nawe ukora icyo ijambo ry'Imana rivuze. Haleluya, haleluya! Mukora icyo ijambo ry'Imana rivuze. Umuco, twese turi abantu bavukiye ruguru, hari umuco. Mugabo ibyo oye, nk'abana b'Imana hari ibintu twamaze kurengana, hari ibintu twamaze kurengana, tutagihagarara ku muco wacu, ariko duhagarara ku muco w'ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya! Ijambo ry'Imana rimwe mwari tuzaniye, kandi turabashimira cyane rwose, cyane turabashimira. Twatanguye gusenga turondera Imana mumaze gushika, ariko uyu munsi mwari mukwiye kuguma muri ivyitegererezo. Haleluya! Mwoba ivyitegererezo, ntiba abantu baguma bavuga bati umutoki ngo bajya, urumva umuco ntibawuvako, eh? Oya, oya, oya! Umugabo arashobora gukoresha amaboko yiwe agafasha umugore. Ibyo nibyo byerekana umugabo w'agaciro. Haleluya, haleluya! Umugabo afasha umugore mu bikorwa, umugabo amushigashigikira umugore wiwe. Erega hari ibikorwa bimunanira nk'ivy'inguvu. Haleluya! Ukamushigikira. Kumva ngo woti jewe nta muntu noti, tinya Imana, kuko Imana niyo yonyene ikuzi, nizi intege nke zawe, nizi inkomezi zawe, nizoguhemba, nizokurinda, nizoguhezagira. Wotinya abantu? Haleluya! Rero ndumva uyu mugoroba nogeza ngaha. Nukuri Imana ibagirire neza. Haleluya! Imana ibagirire neza, Imana ibubakira ingo ziryoshe. Abazogenda mu mahanga, mugende, ntimuze mube abantu bahungabana. Hariho namwe mbwira: tangura mwitegure, mwige guhwata, mwige koza ivyombo uko muzovyoza, mwige guteka, sivyo? Uyu yavuze ngo ntitwanjanjwe ku ngo zacu, siko Yusufu yugishije? Ntituzanjanjweko, kuko ndakubwije ukuri, uzobikora, kuko ntibishoboka. Nabo none abadamu bose ubu ntibakora, bavuye ino ntibakora. None azorara ku kazi, asanga ugeretse ukuguru ku kundi utatetse, ashika ateke wiriwe muhira? Eh? No, ntibizokunda, kuko nawe abarushe ari, eh? Abavuye ku kazi rero, mutangure muvyige. Abafasoni mubigishe guteka, sivyo? Mubigishe gusasa, mubigishe kumesa, kugira ngo ejo ntibize bibananire. Imana yo mwijuru ibahezagire.